Salbrumno haste gwnangwi Tipra Mothani luajwng bai door to door campaign nok nogo lukurok bai thangwi malai bubagrani kok pirwi tongo tei lukurokni jwngjalni kokrok khnawi tongo. Abo hai kheno Kanchanpur amchaio bo lukurok door to door campaign khlai laikha. Tipra Mothani adongrok lukurok bai malaiwi aro manjakha TTAADC haponi borom gwnang EM Boboranjan Reang khobwi juda juda YTF tei Tipra Mothani adongrok. A salo door to door campaign khlaimani logi logi bodol hama panda bo khlaijakha. Bodol hama panda o khungsi nukhungni khorok 36 voter Boktiram para bo Tipra Mothani bana romphaikha BJP IPFT yaksi bodol yakarwi. Borokno lamsogwi naharkha TTAADC haponi borom gwnang EM Boboranjan Reang, manjakha Tipra Mothani adong tei YTF ni adongrok. Boktiram Para, Purbo Satnala ni 4 number ward. Boro chwng keha chini joining program o phai sokphaiha. Boro chini BJP, chini party o tini o phainai rok BJP ni, akhe CPM, akhe IPFT ni 36 voter, 11 poribar. Tini o chini chwng bai pal chini Maharaj ni thansama o brang phuru joining khe phaiha. Amni chwng brang no kha bai khubai hambai janao, lamsao, welcome janao. Akhe joto chini ro o tini o maising phainai chini block committee ni president, TWF ni block committee ni president, akhe chini YTF ni block committee ni president, akhe central YTF ni vice president Uday Reang song rok, tre tre chini district ni vice president Umashankar Reang song jotono chwng ro ek khe phailaiye, tini o joining khelai thio, phailaimo phailaiha, khe tao chwng boro je obostha nukphaiha, bo parani obostha rok kuno lama, muha current, twi kaham khe bebostha kwrwi, kuno school kwrwi, bodima aswk bosoro brang bodi khe bonchito wnglai tongmani bo iye. Brangni khaphango khub dukho wngha, lainai bo siklao marao brang boro o prai 40, 50 years brang ro tongmungye. Kuno sujug subida maya wngmani karono brang chwngno dukho prokash kheha je chwng tre bibinno party o chwng tongye lab kwrwi bubagrani thansamo chwng phaiye chwng bubagrano phaingrinai ebong chini Greater Tipraland dabi no chwng somorthon khenai bo kok sayeno brang tini o chwng bai baha phaiha. Ang bari hambai.